Nahu hormati kami, amanami dot inanami, nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, satu kenari bongot ma prosesi parhalaru naniuluhun ni amang pendeta Rijon Siahan, alani hupangi rohami roh hormat jongjong mahita di inganat tabi. Maulid tema Kudul Mahita. Hurian itu hatta masuk mahita di parminggota tapuji matu atas yang buku ende nomor 10 ayat sada duha dot ayat tolu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tu ahu, hamu akan loja jalan sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu ma sian au, aina lambok do au jalana serep maroha. Asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Haleluya.
martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang na sitong na manondangi ganup jolma na di portibion. Sondakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutan dahami dalan hanguluan marhite siani, say rajai mahami, asa unang manimbil hami sian dalan na sitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami, marhapor siaon tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amin. Udul mahamu. Tapuji ma Tuhata. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jehovah debatami nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani ondo. Ikon umbiar rohata, jala humolong jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rapang gidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Tapuji ma Tuhata. Tapaunduk be marohata diadopa ni amata debata, tatopoti madosata martangyang mahita. Ale debata nami na marasiroha jala nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot do asi ni roham disalhut hami halak pardosa. Alani do umbahe na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhautopot hami, tungna jot-jot do hami manimbil sian akka dalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomohon roham hamatea niakka pardosa, alay hamubawon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hagadehun nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulo nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagogoni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjogo,
asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigema hata bagabaga ni debata taringo tu hasesaani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehova nunga diarsaiho au marhites yan aka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhites yan aka hajahatokku. Au tutu au sandiri manelesei aka pangolosium ala ni hadirioku. Jala dangbe hupai ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di kijang. Tapuji ma Tuhata. Tabige mahata ni debata nagabi epistel di hari mingguon imanatar surat sian Kolose sada ayat 24 satro di ayat 20 sia tajaha mar soring-soring. Lasdo rohaku nuaeng diaka hapor suhoku na humokop hamu. Jala marhite sian dagiku hugohi na hurang dope diaka na tinao ni Kristus humokop daging na ima huriai. Nong gabe parhalado ni doahu ombartu pangaradotio ni debata na pinasahat na ituau. Ima na manggohi hata ni debata nang dihamu. Ima hahomion na buni na jolos yan mula ni mulana marsundut-sundut. Alay nuaing dipapatar do tuaka na badiana. Ay tunasida donay pabotohon ni debata surung di hamuliaw ni haomion. Di tonga-tonga ni aka parbegu. Ima Kristus di bagasan hamu si horhon pakirimon di hasangapon. Ibana do hubari tahun hami hupaingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon lau pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Ido huanyanyon mardongan parkilon marguru tu hagogoon na nagogo situ tu makorhon di bagasanau. Ima saat na martua do akan na tumangihon hata di debata jala na upeopsa. Amin. Marende mahita. Tahati dakon maha porsiautai songona hinanti dakon idongata sa porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosa na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia andorang so habubuhan. Ido tuhatta na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus. Na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang.
na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hato dosani, disima ibana paimu sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria dabadia, huria hatopani hada Kristen akan dabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolo dosa dakeng hal kemate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabi kema ende puji-pujian sian kor inahana diuduti anon dohot kor wilayah sada.
Shalom. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu Septuagesima 10 Februari 2025. Topik Minggu Jahobado Pakirimota Kosong Sada Parhalado Pensiun Manangna Purna Bakti. Dari Minggu Sadarion tanggal 10 Februari 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB patupahon di Huriata do pelepasan tu inang sintua Nurma Boru Lumban Batu na pensiun sian haparlah haladon dung sidung jamita papungu peleato tujolo dohita di Parmingguan pukul 7 WIB pukul 10 WIB dohot 10 walu WIB tapasahat ma peleani sian Lasni Rohata dung sidung Parmingguan Arian patupahon do acara ramah tamah di ruang serbaguna pinangido tusude parhalado utusan ruasian wilayah dewan-dewan perwakilan seksi asaro mandohoti ramah tamahi 02 Partangyangan wilayah di Huriata di Bagasan Saminggon Ima Sada Kamis tanggal 20 Februari 2025 sian wilayah Walu di keluarga Nyonya Ti Silitonga Orlina Boru Pakpahan 2 keluarga M Sitohang Ernawati Boru Manalu Tolu keluarga Situa James Silitonga ST Dr. Sandri Boru Manalu waktu pukul 10 sia 30 WIB alamat Jalan Rukun nomor 3A RT 0 Sada RW 05 Pejaten Timur Pasar Minggu 2 di hari Kamis tanggal 20 Februari 2025 wilayah Walu ima di keluarga Nyonya Ervin Sahat Mangiring Halomuan Sibuea Nahinan Tiurlan Boru Tambunan kebaktian sekaligus penghiburan waktu pukul 10 sia 30 WIB di ruang serbaguna 0 tolu Partangyangan syukuran bona tahun 2025 dohot peluncuran tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Partangyangan syukuran bona tahun 2025 dohot peluncuran tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nahina suhuton ni punguan ina hana distrik na yang dipatupa di hari Selasa tanggal 10 Februari 2025 pukul 10 WIB dong sidung inganan gedung sopo marpikir HKBP tatangyakon ma asa denggan mardalan ulauni 04 Dewan Marturia Seksi Zending pelayanan tulapas umum Cipinang Seksi Jending naik patupahon pelayanan ibadah tulapas umum Cipinang ima di hari Rabu 10 sia Februari 2025 mulai pukul 10 tolu 1:15 WIB tatanyakon ma pelayani mardalan dohot denggan nani uluhon ni inang pendeta Herlina Boru Siregar STH 04 Sada 2 Persekutuan Keluarga Muda Partangyangan Persekutuan Keluarga Muda PKM naik dipatupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di RSG rangkaian kegiatan ibadah pembentukan KUR potluck dohot diskusi Pinagido tusude keluarga muda asaro mandohoti ibadahi tiktingon ma nagabe songon undangan Dewan Diakonia Seksi Kesehatan Bank Darah marpardomuan nana yang dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu Pinagido tusude ruas nihuria na bersedia dohot kerelaan lau mandonorhon darah na sewaktu-waktu lau mangurupi ruas ta na membutuhkan asa dilean ma data na marhite na mangisiling
songon naung tarsurat di buku Warta Jemaat. Seksi pendidikan penerima peserta didik baru. Taman Kanak-kanak Terang Kasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025. Jenjang kelompok bermain umur tolu dohot 4 tahun, jenjang taman kanak-kanak atau TKA umur 4 sampai 5 tahun, dohot TKB umur 5 sahatu 6 tahun. Tuaka jemaat naadong yanakon manang pahopuna marumur songon naung di patorang di Gijang, dihimbau asa didaftar honma marhite nama menghubungi Kepala Sekolah TK Terang Kasih Inang Ruth Agustina Boru Pasaribu, nomor WA-na adong di Warta. Nyonya Pangaribuan Ameliana Boru Sinaga manangna langsung mendatangi ruang Kepala Sekolah pada hari kerja pukul 8 sahatro tu pukul 10 sadawib. 05 Namar Bagas Tikting Paduahon Naing Manjalo pasu-pasu Parbagason ma Abrahamson butar-butar Eskom MTI anak ni Amata Parulian butar-butar Nahinan tubuh ni Inata Tiurma Mularia Buru Tampu Bolon alamat Rusunawa KS Tubun Tower A lantai 10 nomor 7 wilayah 15. Anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot Nanai Oroana Sondang Meliana Boru Huta Barat SAK Boru ni Amata Hariduan Huta Barat Nahinan tubuh ni Inata Sri Sopialina Boru Sibarani Nahinan. Alamat Jalan Cemara Raya nomor 10 Blok 20 Tolu Depok Timur wilayah 15. Anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 8 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 06 Ruas Namonding. Nah di hari Rabu 12 Februari 2025 Nunga Jumolo Monding Amata Erwin Sahat Mangiring Halomuan Sibuea umur 51 tahun. Nahina Baluhon ni Inata Tiurlan Boru Tambunan. Alamat Jalan Kalibata Utara RT 00 002 nomor 75 Jakarta Selatan wilayah Walu. Tatangnya konma asa tibu tarapul keluarga namarsi tahunan 07 Ruas ni Huriata namarulak tahun Saluhut Ruas nang Parhaldo HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun Matu Hamuna Saluhut Ruas namarulang tahun hatu tubuh dohot namulang tahun Parsari Peon Mamuka siang tanggal 10 Februari Sahatro tu tanggal 22 Februari 2025. Goar-goar ni marulang tahun Boi Mataida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilas nirohatai diene dosian andung-andung tolu ayat 22 sahat 20 tolu. Asi-asi ni Jahoba sambingdo umbahen so harusun siap hami. Aidang marpasohotan asin rohanai mulak rata doi tahe ganup sogot godang matu habonaronmu. 08 Ruas Marsahit tu akar ruas na Marsahit na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat jalan dohot akan na Marsahit menahun dohonon hamima sai di pasu-pasu Tuhani masude pangubation najinaloh buna tibu malum parsahitoni. Tatanya kon manasida asa tibu malum sian parsahitoni. Daftar dina Marsahit sada Nyonya G Lumban Tobing Boru na 70 J Simangunsong Situa Dr. DJ Manurung Nyonya Dolok Saribu Boru Sirait
Nyonya Sitohang boru Simanjuntak, Nyonya Panjaitan Dumaria boru Tampu Bolon, B. Lumban Toruan, Nyonya B. Sihite boru Sihombing, Nyonya Nainggolan Elida boru Sitorus, Nyonya Siboro Roslinda boru Sigiro, Nyonya Tambunan boru Sitorus, M. Simanjuntak, MT Huta Barat, P. Silalahi, August Franco Nainggolan SE, Auderina Kartini boru Siahaan, Insinyur Oka Aruan MBA, Nyonya LSM Lumban Toruan Sony boru Silitonga, Nyonya Simanjuntak boru Sidaputar, Situa Insinyur MT Raja Guguk, Nyonya Sintua T Siahaan L boru Siagian, Nyonya NOP Sihombing boru Hutagalung, Nyonya Awe Siahaan boru Panjaitan, Hotman Sibuea, Nyonya Sintua Evangelis Indra Hutauruk, Inang Evangelis Sofia boru Lumban Tobing, Joy Sarapina Hasian Sitorus, Daulat Tahir Napitupulu, Nyonya Situa Dokteranda Priska B boru Hutapea SPD, Nyonya Munte Berliana boru Manulang, Nurdin Manurung, Nyonya Hutauruk boru Simanjuntak, Gabriel anak dari keluarga Disto Prasetyo Wijanarko, Inang Arta Dame Sihombing, Dr. Andes Marsakap Huta Barat, Nyonya Simanjuntak Mary boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora boru Simanjuntak. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon di Huriata, boy mata jaha di tikting naung di parade Huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan samingguon. Salum. Tabigema ende puji-pujian sian kor ina Kamis diuduti dohot kor wilayah 2, diuduti anon dohot kor wilayah 10.
Marende mahita sian buku ende nomor 20 lalu ayat sada dohot udutna papungu pelean.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati hu pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mari hita saluhu na akamanginang. Tajak mahatanya debata dan memakulingi hita di minggu tasadarion. Natar surat di buku ni panurirang Jeremia biddu 10 pitu ayat 12 sahat rodi ayat 10 alu. Takasma tajak ko namanginang songonema hatana disi. We habangsa ni hamuliaon hati boon siam mula-mula hajong-jongan ni habadion nami. Ale Jehovah hodo pakirimun ni Israel saluhut akan natu madikoko gabe tarurak akan merbalik sianau ikut tarsurak goarna tutano ala tinadikon nasida mual ni aik hanguluan ima Jehovah. Sai homa pamalumau ale Jehovah asatung malum huhilala. Sai homa mangurupiau asatung dapota pangurupio nau. Ai hodo puji-puji yoku. Idama akan nasida madok tuau. Di dia do hata ni Jehovah waroma nian nuaing. Ala yang goau dakku socoton gabe parmaha nau mangi hutoko. Jaladang hu halo mohon ari namarjeai hodo ubotosa. Hata naruar sia bibir hupe patar doi di joloni bohim. Unang tunggabe hasonggo toko diau hodo haporusakku diari hasusaan. Ikut tarurak nian akan namangalileau alai unang tarurak angguau ikut tersonggok nasida alai unang tersonggot angguau paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopi 2 hapi pidom nasidai ima sahakna hurian itu hatta uju marukil panurirang ni tuhatta ima si Jeremia ditiki mangulahon ulaon hapanurirang yoni mengadupi haporsuhon mengadupi penolakan songoni aka ujaran-ujaran kebencian siadongan nasa diri siadongan nasa bangso martangiang masih Jeremia tu debata lahu meninggak ko sudi akan pojot di rohana jala isi ni tangyang naido jamita dihita di bagasat tikyon isi tangyang ni si Jeremia nauju mengadupi situasi nagok haporsuhon alani akaulaun nadinggan nani ulahonna. Ia si Jeremia on na dipilih debata adu ibana. Laho pasahaton hatanya debata gabe partonaan ni debata dalam ni partonaan ni debata tu bangso Juda, bangso Israel Selatan. Anggo saulaki akamanginang naik ko si pasahaton na tona ni debata si pasahaton na tu bangso Juda ima tona taringo tu uhum nanaing mangonai tu nasida uhuman ni debata alan yak kapangalausion ni bangsoi agebelam ganggang do haporsiaw ni bangsoi gabelam holanggo sia debata gabelaus balido pakaporsiayonna haposanna dang debata be haposanna di bae nakamanginang dang debatabe na dihapursiai nagabedalan ni haluonna dang gabe debatabe na dihapursiai na sida lau pasobu uas ni rohana alai nunga be tu na asing manibil dalan na sida manibil hapursiaonna
Lumobi mata he ditikki marukil na sida mangadopi ancaman. Dang bede bata na dihaposi na boy mangodihon na sida lau paluhotsa sa tangan ni musuh na sida. Alay gabi lari do na sida lebih makaporsiai gabi uposarro na sida mulu nunga maroding-oding tu dongan na jolma. Maroding-oding ditoruni pangurupion ni bangso Israel, bangso Mesir hati-hai. Jadi gabi posarrohan asida laho maroding-oding mangido pangalinggumion tu bangso Mesir ujui. Lasongonido nang persobaon nasida pe dang hibulbe tu dibata. Ima dosa nasida kamanginang. Ima dosa nasida asing ni ketidakadilan di dalam hidup bersosial. Ketidakadilan adong mamuse do dihaporsiaun nape nungabe gabe lam lari. Nungabe lilu nasida nagabe uporseaan uposar rohana dihaguguon ni halak manang hagugon ni jolma lahu mangurupi nasida. Alani mahuren itu hatta dilubahom matu bangsoi uhum naikon mangonai nasida. Alani dusai. Jala marhite-hitei anggia manya dihirim rohani debata molonunga dilubahon uhum hinorhon didusanai adong manyak kamu baon. Adong manyak kamu baon. Ale kenyataan na kamanginang dang songon na hinirim ni rohani debata na masa na binayan ni bangso Juda. Alay mala gabi mga sangido. Gabi mga sangido bangsoi mulut abigin na kaning hatay ni debata di so diayaton na hujahan na kaningani. Idama akan nasida madot tuau ni nasi Jeremia. O mahata nasida. Di dia do hata ni Jehovah na madot na yung uhumi. Wa Roman yan nuaing. Masa manuaing. Gabi ima kalima nasida. Hata nasida. Respon nasida. Dang nagabi songo pangisi ni hutani niwei. Gabi marhamu baon. Ditikilao si Jonah tu hutani niwe lahu mangulubahon uhum nanay sida buhon ni debata tu nasida pitororo rajay madokon asa marhamu baon berpuasa. Dakola jol mana berpuasa doa kapahapahana dido iko berpuasa. Adong hamu baon. Alemulo bangso judo daong justru mangalo. Dia do hatanya debatai wa masa manuaing. Bapa masa masunari uhumi idu ni do nadisi. Bahkan gabe diseranggo si Jeremia ditiki dipasahat luba-luba uhumi. Ape sasitung nga si Jeremia i anggo di rohana ipasahat pehatanya dia bata luba-luba uhumi. Asa marhamu bau dunasida. Asa unang sahat, unang saut madabu uhumi tunasida. Tetapi kenyataannya tidak direspon dengan baik. Justru diseranggo si Jeremia, ido pojok mapikiran na martangi yang maibana jamita tuhita di bagasa tikyoma isini tangyangai. Dia mana nang sidon niturpuko tuhita akamanginang. Marhite isini tangyang ni si Jeremia. Na parjulu marhite isini tangyangai doho na masa nabina ni si Jeremia on omma na parjulu na tinunahon dia bata tuhita. Jehovah do pakirimota. Jehovah do pakirimota. Hola debata do mual ni pangurupion. Diduru ni debata dangadong dapot tita pangurupion. Tungso dapot tita do agia aha. Sia duru ni pangatoyon ni debata. Manang nabuhape di bayad dong at tajol malaw mangurupi hita, molo so debataro na mangula dang sao tiyak kamanginang. Dang taruli hita agya aha. Tung sa juta hala pe mangurupi hita, molo so debataro na pasauton, dang saut saha pangurupi yun itu hita. Tung subudo hita tarurupan. Tung songo dia pe jago ni teknologi, dinalaw mangurupi hita dia ka kesulitata. Ale molo so debataro na mangula di bagasan, laho paluho kita siyan hagugutani
tung so dapot tita do pangurupion ni. Ora debata do mual ni pangurupion. Kamangina. Di Yesaya 40 saya ada di do alai akan marhaposa tu Jehovah maruli hagogo mardapot-dapot. Na marhaposa tu Jehovah maruli hagogo na mardapot-dapot. Alai ditangyangi si Jeremia madokon akajolma na madau sia debata songo bangso Juda na manadikot debata ikut tarurak. Ikut maila marhiti akka keadaan di ngoruna madau mauhum tu nasida. Alanima di poin na perjulu tona ni hatang dia bata tu hita marhite turput jami taon di paingot tita asaunang ma tuna asik kita patupa mabain pakirimota ola Jehovah ma tabain pakirimota hobbar tu topik ni minggutta di bagasan sedarion perluma lam tapasol hot tutuhani perluma lam tapajonok tu ibana aibana do matamual tudo samaun marudo pojol mana mauas molo jol mana mauas gabe ditadikum matamuali lau tuna asing mangalului ai sinumonna justru gam lam galedo ibana ujung galas mate ai disoddo matamual nabui dapok namual lahu pasobu uasna alai molo ditadikon nama uasido matamuali tu dia pe ibana lao tungpe di awal lai hera namar gugu ibana alai lam liling langgale di ujunga laus mate ima digobarhon hasusaani digobarhonido hasusaan molo jolman alam dao sia mual ni pasu-pasui ima sia debata molo pesatok ni bana sehera na jogi molo pesatok ni bana sehera na kuat alai di ujunga sadde doi akamanginang tarura doi maila doi idaun di jol mama akhir ni ngoluna nasodengkan alani hurian itu hatta marhaposan tu Jehovah mahita di tengah-tengah ni ulut tahun di poda tu le 5:1 di dok marhapo satu Jehovah mahosian nasaroham unang maho marpangucadean tu pikiranmu sendiri sai ibana ma tadda di nasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu napa duahon hurian itu hatta marhite tangiang ni si Jeremiaon di pabotoho do tu hita Pabua jolma na marikot debata di ujungnya ikut tarurak jala akan marapo satu Jehovah gabe dapotan gudang persaulian jadi molo pesatokin hurian itu hatta heran sopitor tedai na tonggi alani hasol hotot tatu debata dak pitor tedai persauliani di rohata alai tayo ma totongdo dayota pasu-pasui lam liling lam tonggi molo pae pesatokin ale di ujunga tonggi isi mahita na hea nama saya ditikite nartenara daun pohon tropika do tehe daun pohon tropika tiki baru rotu hitam tu Jakarta tu Lampung tu Tangerang gitu. Jadi nabulaki bulungai. Tapala bulakian. Napaeti. Bulungi hau tropi karete bungai. Jadi mulutedai obat din datang juli. Obat din. Songon permuncul li barita taringot tu mengkudu. Obatinna aitor langka ru mengkudu nolan itu obat langka rotong. Bahkan orang menjual di pasar. Do di supermarket jalarga ati alai holan idokon karena tidak sesuai dengan dosis maka itu akan menyalahi akan merusak ginjalina betul mara bolongan ma perbueni arwari mengkudui hian nata tapi da teri debi di bonanai holan idokon mempengaruhi tu ginjal
Bapi termedek kama ditoroni hau mengkudia ka perbuenai dang laku be. Jadi rasong ini mohon anggo jago do bulung ni hau tropika, hau pohon tropika molo tadayun hayado huatai upadeban. Otiki palebang melayani partenar-tenar ni di Indonesia. Obat gula, obat ni sudimen non, obat ni saluhut. Jadi alai do obat ni saluhut setiap layu batu jabuni ruas ngarong tertancak isi bibit nasada. Tu jabuni ruas si bariban ngarong di sini balga. Tusan jadi alaun dah huber di sini balga hubu ma salebar gabiara nomor debam mau. Hudai ma napaitan. Paitian. Ale mau lu tahan huado huhil-hil terus era nomor debani huhil-hil huboduk ma alai terakhir Roma rasa manis kan. Gabe manis mau pamangaku kan. Melusun nari airang mangin tes manis kita kan. Jirang manis kan hambar terus hambar. Ale mau lo talangi pait do di bonanai. Di awal lay pait do. Ale tu junga tu namangi manis-manis ma terus pamangan diba. Ya di dehamu amanginang. Udok ko pikirim sa Palembang ase dehamu. Jadi heratu dos tu siro ngolut taon molo namar hapo satu debata. Nang peso pitor tadi mana takas tahilala pangotana pakorhonna alai nene doi terus masonang ngolut taon jala marsudut pasu-pasu ni debata hita. Ale balik sama marudupun akka namangalo debata. Naso olo patupa akka naringgan nasutu mangihon akasi paingo na anggui sonor na kaningani di awal lay seherana jogido HP di ujungnya laos sadde dau ma pasu-pasu di batasiani bahkan media buma mi debata tu ibana iman apa dua hon hurian itu hatta natarurak dojol mana-mana di kode debata jala taruli di gudang ni parsaulia dua kajolman atau tomar hapo satu di bata. Dungina parpudi hamubaon. Molo adong si paingot ikoma jakonon. Ado upasan elak bata tehe. Dada si paingot suada. Uno sumol soldipudi dada si paingot suada, aduh pasani Raja Hatai son. Oh, amang situ Gibson siahan. God, aduh bahasa pasani teh. Unang sumol sol dipudi, dada si paingot, suada. Aduh di awal katanai baris pertama. Tinapul bulung si hupi, pinar saung, bulung siahala. Unang sumol sol dipudi dada si paingo suada. Jadi molo nunga adong sounding luba-luba songon sihol ni rohani debata do sihol ni rohani si Jeremia na paingoton na mga lubahon nanay mangonay bang sujudai asa marhamu baw donyan nasida. Asa unang sao madabu itu nasida. Ayanggo debata para si rohabulu doa ka manginang. Namar pangaju diaka ahurangan. Hidup banero debata tu bangso na bangso Israel hati hai marhiti parurang Hesekiel. Dang di halomo rohaku hamatian ni parjahat. Hamu mula na ido tu madikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dihirim debata molo dilubaho ni nanang madawu mauhum tuaka pardosa alani dosana asa mubado jol mahasahatan ditonai. Asa marhamu baun songon topik tema pelayanan di HKBP di tahun 2025 transformasi. Perlu ada perubahan. Naung lari perlu mulak musik. Naung lari pelaki perlu di bengkel. Ito koki ma asa gabe tikos musik akan naung lari pelak. Boharo hita asa boy marhamu baun. Dang margugo jol mamabaik kita muba anggo so hita sadiri nanay muba sian rohata.
Taida masih Jeremia nunga di paingo bangso Judai alai aladang siar rohana sida nang muba justru mangalo na sida. Dia matanya dia bata sonari pita ho masa butina masa manuaing moloto ho dia tanya dia batai ina na sida justru gabe mangalo do menolak mangarutta. Jadi memang perlu do hangudu honoton taringo tu transformasi kehidupan non. Pamularong na paingotok kita, bau nang mamangaruta hita, unang gabi tarehei na paingoto ni. Alani holong na dui. Alena mangihut, molo na paingoto pehita, alani holong matong. Song si Jeremia paingoto dongan nasa bangso, alani holong na do, asa unang hona uhum na sida. Ino makana si Jeremia tangis do. Alai bereng saut do masa uhumi tangis do si Jeremia. Ala memang dang dihalomohom masa uhum tu dongan nasa bangsoi. Jadi di pengo ibana pe dongan nasa bangsoi dipicak pedang ala disugo di rohana. Jala di rohana pe dang asao na uhum. Anggo sasitongna. Alai ala manula nasida, mangarutta nasida, nunga di paingot tong dangolo ujung nga amay do si Jeremia di tangyanga di ayat na parpudi nakkaningani. Paroma tu atas nasida ari hinamago. Jala silopi dua hapi pidum nasida. Jadi perlu ita saluhu na make tiki parasia nonate laho bertransformasi hidup. Bertransformasi hidup. Mengubah hidup kita. Molidokon mengubah hidup kita, mengubah asa denggado. Molnang denggani unang mamubah. Nadong masa noaing ngadenggan ape mubah. Mubah gabi so denggan. Ngaburju mubah gabi jukat dangin edok na. Molidokon adong rikot adong hamubaon tuna denggado. Molo nunga manibil, molo nunga melenceng sia kasitongan, sian hadinggano ni, perlu mahita sadiri, sia diri te sadiri, mulak tu hasitongan. Paima dilihat dupe dihita, partikian, laho mengubah diri. Ima tiki parasian, laho memperbaiki, berbenah diri. Asa unang sanga madabutu hita, uhum hamaguane. Adidok di baga satu pukul nakan ditangyang di si Jeremion tarsurak magwarna akan mangalo akan manadiko debata tarsurak magwarna di tano tarsurak magwarna di dalam debu inna di molo di hata Indonesia. Nomor 8 mate ala hona uhum dang hamatian ni daging taon alai si taon celiling-liling ngaido nanidok na di si hamatiani. Jadi unang sa songon itu hita kamanginang rakma hita mangyahi ngulu na dumenggan. Taparyahi maka nauli akan nadinggani. Marilah kita bersama-sama berusaha bertransformasi di dalam kehidupan kita masing-masing. Anon patu-pauta ma acara paborhat pesiun tu inang situata nurma borulu babatu. Tangyak ma sude akapaku basun nasida bui lam pagudakon mana bornabori ngulu hapor siot tabi totong ma di pasu-pasu Tuhan situata ina situa borulu babatu nang amang pedison na sude keluarga nasida pe di pasu-pasu Tuhan ma tanya ko kamu matotong sudia kaparhubas asa di bagasan bisuk na siya debata dohot sahala na siya banwa gijang laho makubasi hurianay asa taruli hita saluhuna dia ka parmahanion na tutu na marharoroan siya debata marhite-hite hami sude aka parhobas ditongane huriat taon tuhat tama na mamasu-masu hita amin martangyang mahita. Puji-pujian hasa ngapa madihoali Tuhan.
mardongan mauliati siar rohanami saluhut na marpungu di bagas joromon. Alani holoni roham maredopok kami. Di pasahat todo hatan tu hami taringo tu uhum nanaing hona honomu. Maredopon akapardusa naso olo marhamu baon. Singo-singo maitu hami di baiko Tuhan. Asa unak ko na hami hona uhum na siyako. Aso pakai hami partikianon. Laho pauba roha nang nguru nami. Asalam tudenggan na khobar tulungan di roha. Patau mahami Tuhan bertransformasi hidup di tonga-tonga ni nguru nami ganuk marsada-sada. Asalam uli idomu Tuhan parangi nami. Asalam uli idomu Tuhan akapabahinan nami. Palacur roham pasang apa guar munabadiyai. Ali di bata Jehovah manami di bagasa sadario patupan di huriamumma. Acara paborhat pensius situa tuna posom inanami inang situa nurma borulu babatu. Pasu-pasu Tuhan. Pakubasun nasi dan nasililingon. Dukon ditodo dipilito na posom Tuhan. Lahu makubasi ho di tonga-tonga ni huriamon songo situa. Jara totong malehon nang gugu las niroha pasu-pasu nang dinasida. Dohot do keluarga. Songo perbu ini pakubasun nasida di huali Tuhan. Tabay makalas niroha gajang ni umur. Lehon nang las niroha di hami saluhuna. Namarhubas dope dia kaparhalado di tonga-tonga ni huriam. Lahu manguruti pakubasun itu juduan nyarion. Sahala na siya koma Tuhan. Namanggohi hami ganu marsada-sada. Ali di bata Jehovah manami tengok konon nami dong. Ruas ni huriam na tungod di bagasan parsahiton. Na dirawat di rumah sakit. Dohot na masa pemulihan dirawat di bagasna. Songoni Tuhan. Diaka namangai sahit na niya lilingna. Ima dina nami ina lubatobing buruna 70. Ama nami si mangucong. Situa dokter menurung inang dulu sari baru si rait. Inang si tohang baru si majutak. Na dirawat di rumah sakit Siluam. Songon inang pajahitan baru tapu bulun. Amang belu lubaturuan. Inang si hiti baru si hobbing. Inang nenggula baru si torus. Inang si boro baru si giro. Inang tabuna baru si torus. Amang MC Manjuntak. Amang MT Huta Barat. Amang P Silalahi. Amang Agus Franto Nenggolan. Inang Anderina Kartini baru siahan. Amang Insinyur Oka Aruan. Inang Lumbanturuan baru si Litonga. Inang si Manjuntak baru si Daputar. Amang Sintua Insinyur MT Raja Guguk. Inang Situa Siahab baru si Agian. Inang NOP si Hombing baru Tagalong. Inang Awe Siaham baru Pajahitan. Hokman si Buya. Inang Situa Evangelis Indra Hutauruk baru Lumbantobing. Joy Sarapina Hasian si Torus. Daulat Tahir na 70. Naposom Situa baru Hutapea. Inang Munte Berliana baru Manulang. Nurdin Manurung. Inang Hutauruk baru si Manjuntak. Yanakon ni amanami Disto Prasetyo Wijanarko baru si Hombing. Amang Marsaka Huta Barat. Inang si Manjuntak baru Batobing. Inang si Mamora baru si Manjuntak. Asi maroham Tuhan. Homa namad daw ni sahit naron di pamatang nasida. Huwaso na siya koima. Manupahi sude aka pangubatiyon na cinalona. Songonin ang kaparawatan. Asa jupangan na sida Tuhan. Taruli na sida. Di hamalumon ni parsahiton na. Ali di bata Jehovah manami. Las songoni manang didongan nami na marhabot ni roha. Di bagasa tikyon. Ima di nami inang Ervin Sibuya boru tabunan. Rabdohot na 2 boru nasida. Di parmoding ni amanami amang Ervin Sibuya. Totu bocado rohani ina nami nang yanakon na 2 Tuhan. Asi maroham. Homa na mga puli rohana sida. Homa Tuhan na totong manukol-nukoli hapor siyaw ng rohana. Dohot na mga ramuti uru ni padalaning ulo na sida. Patuk Tuhan akan rikoti.
Sari honguru nasida Tuhan, marhite-hite huaso panari honomi. Asa dibagasan las ni roha mainanami, manguduti pada ninguduna rabdo boru nasida na duai. Ali debata Jehovah manami, lasongoni manang diakka dongan nami na marulang tahu dibagasa sa minggon, na marulak tahun hatutubu songoni nang na marulak tahu parsaripeon. Asini roham mali Tuhan, natotong mga ramoti manguluhon udu ni padalanan ni ngulu na sida ditabay ho Tuhan taon na baru si dalanan na sida ay ho matuhat totong na madongani na mga ramoti manugunugu na sida madalani sa luhu nai di bagasan asin ni roham tabamu tuha gajang ni umur tabamu las ni roha di udu ni padalanan ni ngulu na sida tuaka ari na magihut ali debata Jehovah manami lasongoni masakap ni anak do boru ni huriam nanaing marhasuhutan majalo pasu-pasu pardonga cari pioni tu hari Sabtu nanengro ima Abrahamson dohot sondang homana pati urhon perdalan ni ulau ni songoni disakap ni rohani na dua dongan nami anak do boru di huriam nanengro tua do pamu majalo pasu-pasu pardonga cari pioni patulus mai Tuhan padao ma parmaraan sian nasida saluhuna padao parsahito Tuhan asaboy ripas sude nasida ria nasida saluhuna mangadupi acara pamasumasuon ni anak dohot boru ni huriam Abrahamson dohot sondang boru huta barat debata Jehovah manami lacongoni manang di proses perjalanan pembangunan perluasan ruang serbaguna di huriam Tuho mapasatami Tuhan asabui mardala tiur denggan di bagasa pangatoyomu di bagasa pangaramotemu ma Tuhan akapadde nami majama pembangunan proses pembangunan perluasan ruang serbagunai padahal Tuhan akasahi songgo-songgo nang parmarape jara diaka pasida bedabu pela patupa patulus pembangunan ini tuko ma Tuhan na patiurhon marhiti ukat ni roha diaka ruas di huriam na holo mamelehon pasu-pasu na jinalona siako asabui denggasu de marujung proses pembangunan perluasan ruang serbaguna ni huriamon ali debata Jehovah manami laconima disudia karagam ni pakobasio di tonga-tonga ni huriamon totong mahon agabesi panuturi goarmu mana marsangat Tuhan disudina ka pakobasio ni marhiti-hiti panuturyomu ruas nang parhalado totong patupa akan huli di tonga-tonga ni sudia kapakubasion di huriam HKBP Pasar Mingguan ramoti parmahanima sudina hamina sa huriaw sen nami met sahatori di nama tua homa na mga toy nguru nami Tuhan uju marsak kami apuli Tuhan uju gale hami Tuhan jalan melutung arung na gale nuaing homa na mangodihon homa na manukul-ukuli homa Tuhan na mangabing homa na mangurupi jalan mulu arung na hurang amangan sarihon na sida Tuhan marhite-hite pasu-pasu manupahi akaulona doho dalan ni pangabahan ni ngulu tu nasida homa totong Tuhan na mga ramoti na marmudu-mudu saluhut akaruas ng parhalado di huriamon ano pele Tuhan di acara ramatama di acara paborap peciun na posom inan situan nurma berlubabatu nang ulaw ni pe Tuhan di bagasan paniroyo mumay siya na mamukka sahat roli na mangujungi Om matangi ang Panginoon nami, nauhusob baho kami tudopan mo, mga sahon goar ni anak mo, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Uri ni Tuhata, taparadi ma piliata, tapilihum may di bagasan las ni roha, dohot amplop persembahan syukur, las ni roha tadi pakubasyon ni inang situan nurma, Borlu babatu. Tapasaha may hu marede siya buke di nomor 770. Di
Debata kepada Marohata laho memasuki acara paborhat situa pensiun Maret de Mahita. Hamu akadongan sahuria di hari sadarion Minggu 16 Februari 2025 pabor hatot tama inang situa nurma borulu babatu peciun sian hapar haladoon hobbar tu hatot tuan naniaturhon ni huriata tamado hita madok mauliati tu debatasi ala asido tolong ni rohana namad dongani nasida di sudi pakobasion saliling pangulaun nasida di huriau di pasu-pasu tu hatta masudena penatupan nasida di pakobasioni bahes sangap di gowarna jaralas ni roha di huriata tu hatta ma namangiring-iring manugu-nugu jala mangaramuti nasida nang keluarga di nama dalani masa pensiun nasida di aka ari namangihut mardomutusi huriani tu hatta tabegi majolo surat keputusan situa pensiun ni inang situa nurma borulu babatu surat keputusan ni terdita resot surat keputusan pensiun sintua nomor 01/02.1 garing angka Romai 2 garing 2025 Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 43 ayat 6.6 halaman 194 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Nurma Boru Lumban Batu, tempat tanggal lahir Dolok Sanggul 3 Februari 1960, ditahbiskan di HKBP Pasar Minggu tanggal 11 Agustus 2019. Pensiun dari penatua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada tanggal 16 Februari 2025, Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Pendeta Resort, Pendeta Rijon Malcolm Sihan STH, tertanda tangan. Riawat pelayanan sebagai Sintua di HKBP Pasar Minggu, nama Sintua Nurma Boru Lumban Batu, tempat dan tanggal lahir Dolok Sanggul 3 Februari 1960, tanggal baptis 29 Mei 1960, tanggal sidi
13 Oktober 1974. Tanggal menikah 20 Oktober 1980. Nama suami Edison Parlindungan Sibuea. Nama anak 1. Yunita Mei Erna Boru Sibuea, berkeluarga dengan Leidra Siregar. 2. Heri Immanuel Sibuea, berkeluarga dengan Dame Boru Panggabean. 3. Christian Slater Sibuea, berkeluarga dengan Tira Boru Sitorus. 4. Adi Sibuea, berkeluarga dengan Cindy Boru Lumban Batu. Tanggal ditabiskan menjadi Sintua 11 Agustus 2019 di HKBP Pasar Minggu. Tanggal pensiun selaku Sintua 16 Februari 2025 di HKBP Pasar Minggu. Daftar riwayat pelayanan 1. Sintua wilayah 11 Agustus 2019 sampai dengan 16 Februari 2025. 2. Sekretaris Seksi Paropuan 2014 sampai dengan 2018. 3. Anggota Seksi Kesehatan 2018 sampai dengan 2020. 4. Anggota Bidang Dana Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu dan Revitalisasi Gedung Pendukung Gereja HKBP Pasar Minggu 2018 sampai dengan 2020. 5. Anggota Seksi Diakoni Sosial 2020 sampai dengan 2022. 6. Ketua Natal Parhalado tahun 2022. 7. Anggota Seksi Konsumsi Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu tahun 2021. 8. Seksi Acara di Ibadah Pesta Gotilon tahun 2022 dan tahun 2023. 9. Anggota Seksi Dana Panitia Program Bersama Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan Pascaraya Malam Puji-Pujian Seni dan Budaya tahun 2023. 10. Anggota Seksi Sending 2024 sampai dengan 2026. 11. Seksi Dana Pesta Gotilon tahun 2024. 12. Anggota Rumah Tangga Huria 2024 sampai dengan 2026. Pelayanan jemaat lainnya 1. Anggota KOR Ina Kamis. 2. Anggota KOR Maranatha. 3. Anggota KOR Wilayah 16. 4. Anggota KOR Sending. Demikian. Hamu inang situa nurma boru babatu. Marhiteon au padita resort HKBP Pasar Minggu. Padita Rijo Malcolm Siahan Sarjana Teologi. Dohot atas goar ni sude ruas nang parhalado ni huriaon. Pabor hatok kamu tu masa pensiun. Sian haparhaladoon. HKBP Pasar Minggon. Mauliate dodohonon nami, siala saluhu pakubasyo muna na sa lilingon di huria HKBP Pasar Minggu. Tuhat tamanaw masumasui, bahin hasangapod di guarna, tau las ni roha di huriana. Di pargugoy, di dongani di batama hamu madalani partikian, si pasahaton na tu hamu. Jala mauliate ma dohot to keluarga na mangurupi saliling mangula di son. Sai di dongani dia batama hamu saluhuna dohot sude pinoparmuna. Martangiang mahita. Ali dia batama nami na marabangsa di Banua Gijang. Nunga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruho akaparhalado makubasi huriami. Pujiun nami do goarmu, jala dohonon nami mauliate tuho. Ay hodo na paluwacho parhaladoon, marhubas di huriaon na salilingon. Pasupaang sumay, jala tupahi. Asa marparbuy gabi hasa ngapod di goarmu. Bahel las ni roha di huriami. Laos coma na paborhaton na sida. Madalani peciun siya kuriaon. Dongani
jala iring-iring mana sida. Pasu-pasu jala pargugui manang keluarga nasida. Hupang idohami itu ho. Mar hite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasat kami Madison SK pensius situ atau yang situ normal baru berbatu dohot surat penghargaan sian preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pasatanya partikian tudongan paralaru partau. Jadi perjulu mulai tema tapasa tutua tadi bata di siala akapa pasu ni cia Tuhan boi hita sadarion melaksanakan ima paborhaton masa pensiun inang situan rumah beruluman batu. Perjulu selamat ma di inang ala nunga boi dilaksakan inang son hata ni tuhata sahat ula tohonan mi. Napa duahon amisian parhaladu ni agai pasar minggu mengucapkan selamat ma di inang menikmati masa pensiun sian hasituaon alai tetap doi nang situa terbuka dope sudiaka pelayanan-pelayanan di Huriata di hari pasar minggu. Saya di pasu-pasu Tuhan ma inang dot amang di lehon hahi pason di lian gajang ni umur asa toktong saya boy melayani di HKBP pasar minggu. Jadi rohami dison sian Parhaldo mewakili sude ruas di HKBP pasar minggu nek pasahaton songon cindramata sebagai tanda terima kasih nami di pelayani inang dot amang selamaon. Lasma rohani inang dot amang manjalo sian hami cindra mataon. Jadi pasaton nami ma tu inang dot amang. Imasya kami mulai dek. Maret de mahita. Sa meta amang inang dinalaho madohata perjolo hupasat hamima partikian nama dohata sian perwakilan ruas sian wilayah Saplonom pinasa matu amang evangelis Arlen Purba.
Shalom. Nah hormati kami, amang padita nami, uluan nami, amang padita Rizon Siahan. Nah hormati kami, ama nami, ina nami, parhalu nami. Nah sonima do calon situa nami. Nah waholongi kami, damang dainang, nang sude ianak kon nami. Tapuji ma Tuhan Yesus si paluai, na totong marmahan dohot parorot ngolutta saat tu baga sa tikyon. Di sona jongjong mewakili ruas ni huriatta khususnya wilayah Saplonom madok hata mauliate tu situa ni huriatta yang situa Nurma Borulubabatu nau pasiun sian parhaladon ni huriatta di bagasa tikyon. Madok mulate rohami inang situa nami di pakkawasyommu sa lilingon di huriatta tarlumobi ma di hami wilayah Saplonom. Hupakilala kami do khusus na hami wilayah Saplonom. Songod dia pakkawasyommu jala tarida do pakkawasyoni sian ias ni rohamu sia burjumu mangaleo horoha pikiran do akapabainan khususnya tu wilayah Saplonom di bedang debatai doi inang alani jalomu ma akapasu-pasu tujuluanon jala madok molate hita tarlumubi ma inang ala sahat do tohonani diulah kamu hasitua ni saat tu bagasa tikyon tanyang nami inang situa nami di masa purnabakti pensiunon lam di tabai Tuhan maka pasu-pasu di inang ke tungpe dang perhaladu ni huriat tabe manang dang mangula be di huriat tahun tong do melayani inang tutuhatta marhiti akka pelayanan na asing di pasu-pasu Tuhan ma inang nang song lima tulay nami amang sibuya do sudah keluarga talmo matulay nami lam di tabai Tuhan hahipason hipas tujuluanon akalas ni rohape di tabai Tuhan. Song di mana wuh pasatami atas nama ruas wilayah Saplonom di Batama nama masuk-masuk. Horas. Nuaing pinasama partikian sian nama dohata perwakil situa pinasama tu amang situa Karmel Tapubolon. Horasma amang dot inang na ni haolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Dison hami jongjong mewakili parhaladu ni huriatta naing pasahaton hata borhat tu inang situa Nurma Lubabatu na memasuki masa pensiun sian hapar haladoon. Inang situa nami sadario dinapinatu pani huria acara paporhaton inang tu masa pensiun sian hapar haladoon dohami dongamu parhalado marlas ni roha di siala nasahado diulahon inang hapar haladoni satu na pensiun sadana bui huwa tidak kami jaka pakubasion naung pinatu pani inang nasaliling rapi tamar kubas di huriaon radu do inang jaka ulau na pinasaan ni huriai tu inang mau liate ma disuri pakubasion ni inang di huriai ni tuhata di parsaorata saliling rapar kubas di huriai dak tagamon suarong hahurangan marhiti pabahenan do pakation sian hami dong amuna parhalado dohoton mangido hami tu inang asa salpuhoni nang mai siap bagas rohani inang akan naring kanima di ingot inang sian hami dong amuna parhalado tangyang nami
Tuhan debata Jehovah, Tuhat tama nama ngaramoti inang, dot amang sibuya, rodi sudi poparan, di nama delani masa pensiun. Dapar pudi dohonon nami selamat memasuki masa pensiun, Tuhat tama nama masuk-masuk kita saluhutna, Butima Horas. Noaeng pinasaha ma ima namanga pusian inang situa norma boru lubat bat. Horas madihita sude tapuji matu hatta pardenggan basai ala di luas dope hita boy di acara suderia tu bagas coronaur. Nah hormati kami awang pendeta Region Siahaan dong aku parhalado sude dohot aka calon situa do sude amanginang la di Roma dohot aka anakon nami na waholongi kami. Mau lihat godang mau pasatami tu hamu sudi dang tagamon selama au melayani adong nahurang lubi pangalahoku molo adong kasalaku ba masih apa mahita khusus tu wilayah Sapulonom mau lihat godang ma amang ala di support tamu do kami selama melayani dang holan ala nyau na memang hamu pedila kamu do roh hamu na tong lau pamajuan wilayah Sapulonom. Mulai ate godang madi hamu nang sudi hata parpudi sianau mulai ate godang mau pasat tami tu hamu sudi mulai ate ma. Marede mahita los jongjong mahita saluhuna. Tatanya kema peliata martang yang mahita. Ali de bata manami na di benua gijang. Horo haroro anisa luhu cilehol lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mau diutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gebe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jararamoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhok karajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang di silehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di benua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajomu. Sai sao malo mani roham di benua tongaun songun na di benua gijang. Lehum matuhami sadarion hangu dua siap hari. Si sama dusa nami songo panesa nami. Di dosa di dongan nomor dosa Tuhani. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangaku. Jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Oras madihita saluhuna tu inang situa baru lebabatu dok diamang tujuh lom mahamu laos songoni manang hita saluhuna isoma hita masih jalangan ake julun parjamita dok parageda dok donga parhalaruna asing